בעזר השם כתובות דף נ ג, מיר הייבן אן דף נ ב עמוד ב, דריי שורות פון אונטן, די גמרא דערציילט א מעשה, רב פפא אי אזיק ליה לבריה בי אבא סוראה, רב פפא איז געווען פארנומען מיטן חתונה מאכן זיין זון מיט די טאכטער פון אבא סוראה, סוראה איז די נאמען פון די שטאט סורא, אבא פון די שטאט סורא. רש י זאגט אז דער אבא סוראה איז גאר געווען די שווער פון רב פפא, איז די זון פון רב פפא איז געווארן א איידעם ביי די שווער פון רב פפא, דאס הייסט אז ס'איז געווען אחות אשתו של רב פפא, איז די אמת איז אז דער זון טאר נישט חתונה האבן מיט זיין מאמע'ס א שוועסטער, איז דער רשש זאגט כנראה האט רב פפא געהאט צוויי ווייבער, איז דאס איז געווען א זון פון א אנדערע ווייב, איז רב פפא געגאנגען צו זיין שווער אזל למיכתב לה כתובתה, ער איז געגאנגען צו די שטאט סורא צו זיין שווער, און האט געוואלט זיך אפרעדן, דאס איז אויך זיין מחותן יעצט, רעדן מיט דעם מחותן, און האט געהאפט אז דער מחותן וועט געבן א גרויסע נדוניה פאר זיין טאכטער. איז שמע יהודה בר מרימר, יהודה בר מרימר האט געהערט אז רב פפא קומט אין סורא, נפק אתא, איז ער ארויסגעגאנגען, אתחזי ליה, האט זיך געטראפן מיט דער רב פפא און האט פארברענגט מיט אים. כי מטו לפיתחא, ווען זיי ביידע זענען אנגעקומען צו די שטוב פון אבא סוראה, הוה קא מיפטר מיניה, ער האט גענומען רשות פון רב פפא אז ער וויל זיך געזעגענען מיט אים, ער וויל נישט אריין קומען אין די שטוב, אמר ליה האט רב פפא געזאגט פאר יהודה בר מרימר, ניעול מר בהדאי, קום אריין מיט מיר צו די שטוב פון אבא סוראה, מיר גייען אריבער דף נ ג עמוד א', חזייה דלא הוה ניחא ליה, רב פפא האט געזען אז יהודה בר מרימר איז אים נישט ניחא ליה ער וויל נישט אריין קומען, האט רב פפא אים געזאגט, אמר ליה מאי דעתיך, פארוואס ווילסטו נישט קומען? משום דאמר ליה שמואל לרב יהודה, ס'איז דא א גמרא בבא בתרא, שמואל האט געזאגט פאר זיין תלמיד רב יהודה, שיננא, האט אים גערופן מיט א כינוי שארפער, לא תיהוי בעבורי אחצנתא, ס'איז נישט כדאי דאס זאל זיין בשעת מ'פירט אריבער די ירושה, איז רש י זאגט אז עס איז א מימרא אין בבא בתרא אז ס'איז נישט א ריכטיגע זאך, ס'איז גאר א איסור לויט אסאך ראשונים אריבערצופירן די ירושה, נישט אז ס'זאל נישט גיין על פי תורה, איז ער האט געזאגט אז ס'איז דא א מידת חסידות אז א מענטש זאל נישט שטיין בכלל בשעת איינער פירט אריבער זיין ירושה, ס'רעכנט זיך אזוי ווי א מסייע לידי עוברי עבירה, האט שמואל געזאגט צו זיין תלמיד רב יהודה זיי נישט דארטן, זיי נישט קיין עד ווען איינער פירט אריבער די ירושה, אפילו מברא בישא לברא טבא, אפילו ווען איינער פירט עס אריבער פון נישט קיין גוטע קינד און ער וויל עס בעסער געבן צו א גוטער קינד, א מענטש זאל עס נישט טון, דלא ידיע מאי זרעא נפיק מיניה, מען קען נישט וויסן וואס א קינד וועט ארויסגיין פון דעם ברא וואס עס זעט אויס אז ער ס'טויג נישט מיט אים, מען זעט דאך היינטיגע צייטן אויך, מען קען נישט וויסן וואס א קינד וועט ארויסגיין, א מענטש זאל נישט מעביר זיין די ירושה, און שמואל האט געזאגט פאר זיין תלמיד זיי אפילו נישט דארט און זיי נישט קיין עד, ס'רעכנט זיך א מסייע וכל שכן מברא לברתא, און זיכער ווען איינער פירט אריבער די ירושה פון א זון צו א טאכטער, און על פי תורה די טעכטער באקומען נישט די ירושה, איז זיכער אז ס'איז נישט א ריכטיגע זאך. איז באמת איז דא רעדט מען נישט וועגן אריבערפירן די ירושה באופן האסור, דא רעדט מען ווען איינער גיט א מתנה מחיים, אבער דאס איז אזוי ווי נכלל אין דעם אז איינער גיט אוועק אסאך נכסים פאר זיין טאכטער, נעמט ער עס צו אז ס'וועט נישט צוקומען לידי די זון. האט רב פפא געזאגט פאר שמואל פאר יהודה בר מרימר, מסתמא ווילסטו נישט קומען, ווייל דא בשעת מעשה וואס איך גיי זיך געפינען ביים מחותן אין שטוב, וועט מען דאך פארשרייבן נכסים פאר די טאכטער, און דאס איז אזוי ווי א נישט ריכטיגע זאך, ווילסטו נישט אריינקומען. זאגט רב פפא צו יהודה בר מרימר, אבער עס איז נישט ריכטיג, ווייל האי נמי תקנתא דרבנן היא, דאס אז מען גיט נדוניה פאר א כלה ווען זי האט חתונה, דאס איז א תקנה, דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחי, מיר האבן געהאט אין נ ב עמוד ב', דאס געדרשנט פון די פסוק אין ירמיה, קחו נשים ולידו בנים, איז מ'האט געלערנט פון דארטן אז ס'איז א ריכטיגע זאך אז די טאטע זאל געבן נדוניה פאר זיין טאכטער כדי מענטשן זאלן וועלן חתונה האבן מיט איר, זאגט רב פפא צו יהודה בר מרימר, איז אויף אזא סארט אופן האט מען נישט גע'אסר'ט אין אזא סארט אופן מעגסטו יא אריינקומען. די אמת איז די לשון פון די גמרא איז תקנתא דרבנן היא, ס'דא גרסאות וואס זענען גורס אז ס'איז גאר א דאורייתא, האי נמי דאורייתא היא, ווייל באמת מ'האט געברענגט א פסוק אין נ ב עמוד ב דער מהרש"א וועגן דעם, אבער על כל פנים, זאגט רב פפא איז קום יא אריין. האט יהודה בר מרימר געענטפערט אמר ליה, הני מילי מדאיתיה, דאס איז ווען דער טאטע וויל געבן פאר זיין טאכטער, לאתויי נמי, צו כופה זיין די טאטע, צו אים מוטשען, דאס איז לכאורה נישט קיין ריכטיגע זאך. יהודה בר מרימר האט געמיינט צו זאגן אז דו ווילסט זי זאל אריינקומען און משכנע זיין די טאטע פון די כלה צו געבן אסאך געלט, דאס איז נישט אויסגעהאלטן. אמר ליה, האט רב פפא געזאגט, אטו מי קאמינא לך דעול ואתייה, איך האב דיר געזאגט אז דו זאלסט אריינקומען און כופה זיין, עול ולא תאתייה קאמינא, איך האב געמיינט קום אריין און מוטשע אים נישט, דארפסט גארנישט זאגן אבער קום אריין מיט מיר. אמר ליה, האט יהודה בר מרימר געזאגט, מעלאי דידי היינו ואתייה, אז איך קום אריין דאס אליינס הייסט כופה געווען יענעם, ווייל איך בין א חשוב'ער מענטש, און ער וועט זיך שעמען פון מיר, און ער וועט געבן א גרויסע נדן פאר זיין טאכטער צוליב מיר, צוליב מיין כבוד, און איך שפיר אז ס'איז נישט קיין ריכטיגע זאך צו לייגן דעם טאטע אין אזא מצב ער זאל מוזן געבן אסאך געלט פאר זיין טאכטער. האט ער נישט געוואלט אריינגיין, אבער למעשה עכביה ועייל, רב פפא האט אים געמוטשעט אז ער זאל יא אריינקומען, רש"י זאגט בדברים, דאס הייסט מיט ווערטער האט ער אים כופה געווען כאילו, און יהודה בן מרימא איז יא אריינגעגאנגען ביים סוף. יהודה בן מרימא איז געזעצן דארטן און די צוויי מחותנים האבן גערעדט, אישתיק, ער איז געווען שטיל, אישתיק ויתיב, און דער דער אבא סוראה, דער טאטע פון די כלה, סבר איהו דבך גורס, ער האט געטראכט אז ומירתח רתח, אז יהודה בן מרימא איז שטיל ווייל ער האט א טענה און א כעס אז ער גיט נישט גענוג געלט פאר זיין טאכטער. איז געגאנגען דער טאטע פון די כלה אבא סוראה, כתביה לכל מאי דהוה ליה, ער האט פארשריבן אלעס וואס ער האט פאר זיין טאכטער. און ער האט געזען אז יהודה בן מרימא בלייבט שטיל, לסוף אמר ליה, השתא נמי לא משתעי מר, דו ווילסט ווייטער נישט רעדן מיט מיר? ער האט געזאגט א לשון פון א שבועה, חיי דמר, לא שביקי מידי לנפשיה, איך האב גארנישט איבערגעלאזט פאר זיך, פארוואס ביסטו ווייטער שטיל? האט יהודה בן מרימא געזאגט, אמר ליה, אי מינאי דידי, אויב צוליב מיר, ווען דו וואלסט גענומען א עצה פון מיר, פון מיינעטוועגן, וואלט איך דיר געזאגט אז דאס זאלסטו אויך נישט געבן, אפילו האי נמי דכתבת לא ניחא ליה, האסט געגעבן צופיל, ניין, איך האלט נישט אז דארפסט געבן אזויפיל, איז נישט צוליב דעם שווייג איך. האט אבא סוראה געזען אז ער האט סתם אוועק געגעבן אלע זיינע נכסים, אמר ליה השתא נמי אהדי בי, אויב אזוי ווייסטו וואס, איך וויל חוזר זיין, איך וויל נישט אוועק געבן אלעס, אמר ליה, האט יהודה בן מרימא געזאגט פאר אבא סוראה, שויי נפשך, הדרנא לא קאמינא, לאז, איך האב נישט געמיינט אז דו זאלסט צוריק חוזר זיין בדיבורך, ס'איז נישט קיין ריכטיגע זאך, זאגט די לשון פון די מאירי, אז א מענטש האט געזאגט א זאך זאל ער עומד זיין בדיבורו, אפילו אויב ער קען חוזר זיין. פון די לשון פון די גמרא איז משמע אז ער וואלט געקענט חוזר זיין, ער האט טאקע געוואלט חוזר זיין אבא סוראה, אבער יהודה בן מרימא האט געזאגט אז ס'איז נישט קיין ריכטיגע זאך. תוס' שטעלט זיך אז ס'איז דא א באוואוסטע גמרא וועגן הן הן הדברים הנקנים באמירה, הגם בדרך כלל אז איינער האט געמאכט א קנין, עס הייסט אז איינער וויל אוועקגעבן א חפץ פאר א צווייטע, דארף זיין א מעשה קנין, אבער עס איז דא אמאל וואס מען דארף נישט קיין מעשה קנין, ווען דאס? ווען איינער גיט געלט פאר זיין טאכטער שטייט אז מען האט געזאגט כמה אתה נותן לבתך און ער האט געזאגט כך וכך, עמדו וקידשו, זי דארף נישט קיין מעשה קנין, דאס אליין מ'האט מקדש געווען, מען דארף נישט קיין מעשה קנין, עס איז דא אזא שטארקע מדריגה פון גמירות דעת אז עס איז גענוג אזוי. דא צוויי וועגן ווי צו לערנען יענע גמרא, על כל פנים פרעגט תוספות, איז לכאורה האט ער בכלל נישט געקענט חוזר זיין, ווייל מען רעדט דאך וועגן אזא זאך, וויפיל געלט א מענטש גיט פאר זיין טאכטער איז דא א שטארקע גמירות דעת, און פארוואס האט ער געוואלט חוזר זיין? איז תוספות זאגט אין די ערשטע תשובה אז ס'איז נאר אויב שפעטער איז געווען א מעשה קידושין, דא איז נישט געווען קיין מעשה, ס'איז געווען פאר די מעשה קידושין, דעמאלט איז לכולי עלמא נאכנישט חל געווען דאס וואס ער האט צוגעזאגט פאר זיין טאכטער, אדער זאגט תוספות אויב ס'איז שוין געווען א מעשה קידושין פון פארדעם, איז איז נישט דא, אבער על כל פנים ס'איז דא אופנים מסוימים וואס האט נאכנישט חל געווען די קנין, וואלט ער געקענט חוזר זיין, אבער יהודה בן מרימא האט אים געזאגט אז ס'איז נישט כדאי. שוין, ביז דא איז די מעשה. די מעשה איז געברענגט געווארן וויבאלד אין דף נ ב' עמוד ב' איז געשטאנען דעם עיקר יסוד פון דער מימרא פון רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, אז ס'איז דא א עקסטערע תקנה אז מ'זאל טאקע יא שרייבן א נדוניה פאר די טאכטער, איז דערציילט די גמרא די מעשה וואס דער אבא סוראה האט געגעבען אסאך געלט פאר זיין טאכטער און די שקלא וטריא. יעצט גייט די גמרא כלפי שאלות ווען א אישה איז מוחל אדער זי פארקויפט דער דער כתובת בנין דכרין וואס דער מאן איז זיך מתחייב צו איר. יא, אוועק שטעלן אזוי. מיר דארפן געדענקען ווען א מאן איז זיך מתחייב צו די ווייב כתובה איז די עיקר הכתובה די מנה מאתים איז ער זיך מתחייב אויב ער שטארבט פאר איר אדער אויב ער איז איר מגרש. דאס איז אויף דער צד אז ער וועט שטארבן פארדעם אדער אז ער וועט איר מגרש זיין וועט זי באקומען מנה מאתים. יעצט אויף דער צד אז זי וועט שטארבן פארדעם באקומט זי נישט קיין מנה מאתים, פארקערט דער מאן איז איר יורש אלע אירע זאכן, און נאכדעם וואס ער גייט אוועק פון דער וועלט איז ער גיט פאר אירע זין אלע אירע נדוניה, און אויך דאס וואס ער וואלט געדארפט געבן מנה מאתים פאר איר, די אלע געלט גייט פאר אירע זין. קומט אויס אז ביי יעדע כתובה איז דא צוויי צדדים, איך ווייס נישט וואס עס וועט זיך אויסשפילן, זי וועט באקומען די כתובה, ער וועט באקומען די כתובה, ס'קען זיין צוויי צדדים. איז וויכטיג צו געדענקען אז כתובת בנין דכרין איז אלעמאל אויף דער צד וואס זי באקומט נישט די כתובה. דאס איז אויף דער צד אז זי באקומט יא די כתובה איז בכלל נישט נוגע די כתובת בנין דכרין, כתובת בנין דכרין ווען זי באקומט נישט ווייל זי איז געשטארבן ערשט האט ער גע'ירש'נט אלעס, איז דעמאלס ווען ער שטארבט איז באקומען אירע זין פון זיין ירושה דער די כתובת בנין דכרין. איז די גמרא הייבט אן מיט א שאלה, בעא מיניה רב יימר סבא מרב נחמן, מכרה כתובתה לבעלה, אז א ווייבל האט פארקויפט די גאנצע כתובה פאר איר מאן, וואס מיינט דאס די גאנצע? זי האט פארקויפט די כתובה פאר די מאן אויף ביידע צדדים, דאס מיינט, זי האט בפירוש געזאגט, אויף דער צד אז דו וועסט שטארבן פארדעם זאגט זי פאר די מאן, אדער אז ער וועט איר מגרש זיין, איז איך פארקויף די גאנצע כתובה, און אפילו אויף דער צד אז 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 די מאן אז ס'איז אז זי וועט שטארבן פאר דעם האט זי גארנישט באקומען פון די כתובה, און די מאן איז איר יורש, פארקויפט זי אויך די אלע זכויות אירע, דאס הייסט די זכויות פון בנין דכרין, אלעס פארקויפט זי. איז די גמרא האט א שאלה, יש לה כתובת בנין דכרין או אין לה כתובת בנין דכרין? איז דער צד אז ס'זאל נישט זיין קיין כתובת בנין דכרין, דאס מיינט אז אירע זין זאלן נישט באקומען, וואס וויבאלד אז זי האט עס פארקויפט, און זי האט געזאגט פאר די מאן אז אלע התחייבות'ן וואס דער מאן האט זיך אונטערגענומען צו איר, האט זי זיך אונטערגענומען אז זי גיט עס אוועק, זי האט באקומען געלט פאר דעם, איז יעצט שפעטער ווען דער מאן שטארבט און גייט אוועק פון די וועלט, איז די קינדער באקומען אלץ שווה בשווה, נישטא קיין סיבה זאלן באקומען עפעס עקסטער, זי האט אפגעקויפט די זכות וואס האט זיך צו איר מתחייב געווען, זי האט געצאלט געלט אז מען זאל עס נישט טון. דאס איז דער צד פון רב יימר סבא אז ס'זאל נישט זיין קיין כתובת בנין דכרין. וואס איז אבער דער צד אז ס'זאל יא זיין? זאגט די גמרא, זאגט רש"י אז ס'דא א צד אז וויבאלד אלעמאל בעצם ווען זי שטארבט פארדעם איז די מאן יורש, ס'איז נישטא קיין שום סיבה אז ס'זאל באמת זיין כתובת בנין דכרין. זי האט שוין פארלוירן אלע אירע זכויות, זי איז אוועק פון די וועלט, ס'איז שוין גארנישט געבליבן פון אירע זכויות. און ווי אזוי באקומען די זין כתובת בנין דכרין? תירוץ איז אז ס'איז דא א עקסטערע תקנה פון די חכמים אז אף על פי כן איז מען מפקיע פון די מאן, און מען זאגט אז זי איז, ס'איז איבערגעבליבן ביי איר אזא זכות אז ווען ער גייט אוועק פון די וועלט איז די זין וואס איז געבוירן געווארן פון איר זאלן באקומען עקסטערע געלט, ס'איז עפעס א נייע תקנה שלא על פי דין ירושה, ס'איז א נייע זאך. איז דא א מקום לומר אז אפילו אויף אזא סארט אופן זאל ווייטער זיין כתובת בנין דכרין, און אפילו אז זי האט אפגעקויפט איר כתובה, אבער בסדר, אלעמאל איז די מאן אלעס יורש, און אלעמאל הגם אז ער איז אלעמאל יורש גייט די כתובת בנין דכרין פאר די זון, איז דא אויך, די מאן האט אלעס באקומען, אלעס איז געווארן די נכס פון די מאן, אבער אף על פי כן, ס'איז דא א תקנה מיט די חכמים אז זאכן וואס זענען ארגינעל געווען ביי איר, זאל גיין שפעטער צו אירע קינדער צוליב א סיבה, צוליב ר' שמעון בן יוחאי'ס סיבה פון די משנה, פון די פסוק פארדעם. זאגט די גמרא אמר ליה רבא, האט רבא געזאגט, ותיבעי לך מוכלת, פארוואס דו רב יימר סבא קלערסטו נאר ווען זי האט פארקויפט די כתובה פאר די מאן, פארוואס רעדסטו נישט וועגן א זאך וואס איז אסאך מער מצוי ווען זי איז עס מוחל פאר די מאן? וואס איז משנה? איז די שיטה מקובצת מסביר אז רבא האט פארשטאנען בדעת רב יימר אז ווען די ווייב האט עס מוחל געווען האט זי נישט געמיינט צו מוותר זיין די זכות וואס אירע זין וועלן קענען באקומען, נישט געמיינט צו מוותר זיין אויף אזוי ווייט ווייל זי האט דאך נישט באקומען קיין געלט, איז רבא זאגט דו רב יימר סבא פארשטייסט אז ביי מחילה איז פשוט אז די כתובת בנין דכרין ווערט נישט פארלארן ווייל זי האט נישט געמיינט דאס צו פארקויפן, און פארדעם פרעגסטו ביי מוכרת ווייל נאר ווייל זי האט באקומען געלט איז דא א סיבה אז זי האט געמיינט צו מפקיע זיין די זכות פון כתובת בנין דכרין פון אירע זין? אמר ליה, האט רב יימר סבא געזאגט, ניין, ס'איז ביי מיר פשוט פארקערט, ס'איז נישט דא קיין שום סיבה אז ווייל זי באקומט געלט וויל זי יא מוותר זיין, און ווען זי איז מוחל וויל זי נישט מוותר זיין די זכות פון כתובת בנין דכרין, ניין, פונקט פארקערט, איך וואלט געזאגט אז מעות וואס זי באקומט איז גאר א סיבה אז זי זאל נישט מוותר זיין, און די כתובת בנין דכרין זאל בלייבן פאר די זין, און זי זאגט אזוי, רב יימר סבא איז מסביר, איך האב געפרעגט ביי מוכרת צוליב א עקסטערע חידוש וואס איז דא אין דעם, אבער איך האב א פארקערטע סברה, השתא מוכרת קמיבעיא לי, אפילו ביי מוכרת האב איך א שאלה אז אפשר זאל זי פארלירן, הגם אז ס'איז דא א סברה אז זי זאל נישט פארלירן כתובת בנין דכרין, דאף על גב דאיכא למימר זוזי אנסוה, ווייל זי באקומט געלט איז פארוואס האט זי עס פארקויפט ווייל זי האט נישט געהאט קיין ברירה ווייל זי האט געדארפט האבן געלט דאמינא וואס איך קוק עס אן ווען זי פארקויפט איר כתובה קוק איך עס אן כמאן דקא מחו לה מאה אוכלי באוכלא כאילו מ'האט איר געגעבן הונדרעט קלעפ מיט די עקסטערע סארט בייטש רש"י זאגט אז ס'איז געמאכט פון אור און ס'האט א שפיץ פון ברזל ווען איינער פארקויפט א כתובה האט ווען איינער פארקויפט די אלע עיקר זאכן וואס א מענטש האט איז דאס מחמת א געוואלדיגע לחץ פון געלט וואס איז נישט דא קיין ברירה. זאגט רב יימר סבא, אין אזא סארט אופן איז דאס א סיבה זי זאל נישט מפסיד זיין בנין דכרין, ווייל זי וויל נישט פארקויפן נאר וואס זי מוז, זי טוט עס ווייל זי האט נישט קיין ברירה, און אף על פי כן האב איך א שאלה אז אפשר האט זי יא מפסיד געווען כתובת בנין דכרין, הגם אז ביי מוכרת איז דא א סברא זי זאל נישט פארלירן, ווייל זי האט נישט געהאט קיין ברירה, מיינט זי נישט צו מוחל זיין. פארדעם האב איך געפרעגט ביי מוכרת, ווייל כ'האב געוואלט אויפווייזן אז אפילו ביי מוכרת וואס די סברא איז זי זאל נישט מפסיד זיין, ווייל זי איז געווען א אונס, אף על פי כן קלער איך, סוף כל סוף זי האט פארקויפט, זי האט אלעס פארקויפט, איז אפשר איז דאס אויך נכלל געווארן אין איר מכירה. פירט אויס רב יימר סבא, אבער מוחלת מיבעיא, מוחלת האב איך זיכער אויך א שאלה, אז ס'איז זיכער דא א צד אז זי האט פארלארן, ווייל אז זי איז נישט געווען אנוס צו עס פארקויפן און זי האט עס פארקויפט, איז זיכער דא א צד אז זי האט געמיינט צו פארקויפן די כתובת בנין דכרין. אזוי לערנט רש"י, אז רבי יימר סבא האט געהאט א שאלה ביי ביידע, און ער האט גענוצט די משל פון מוכלת, די משל פון מוכרת, צו אויפווייזן אז אפילו ביי מוכרת איז דא א צד אז זי האט יא מפסיד געווען, הגם די סברא זי זאל נישט מפסיד זיין. איז רבי יימר סבא געבליבן אז ער האט א שאלה ביי ביידע. ער ווייסט נישט די הלכה ביי מחה כתובתה לבעלה, ביי מחלה כתובתה לבעלה, ביי ביידע פון זיי צו די כתובת בנין דכרין איז פארקויפט געווארן אדער נישט. זאגט די גמרא, רבא זאגט יעצט וואס ער האט געהאלטן. מ'וועט זען אין א חלק פון די ווערטער פון רבא אז רבא אין איין נקודה האט זיך געדונגען מיט ר' יימר סבא. רבא גייט מעלה זיין אין נאך א נקודה. בשעת מיר האבן געלערנט ר' יימר סבא איז די עיקר משא ומתן געווען וואס האט זי געמיינט צו פארקויפן וואס נישט, זי איז געווען אנוס ולכן האט זי נישט געוואלט פארקויפן, אדער ביי מוכלת איז געווען א סברא אז אפשר זי וויל נישט פארקויפן ווייל זי האט נישט באקומען געלט, כאילו וואס איז נכלל אין די מכירה. רבא איז מעלה נאך א נקודה, א ווייבל וואס איז מזלזל אין איר כתובה, איז דא א תקנת חכמים אז מען נעמט צו די כתובה פון איר, ווייל ס'איז א קנס פאר א ווייבל וואס איז מזלזל אין איר כתובה, אין ר' יימר סבא'ס ווערטער איז דאס בכלל נישט דערמאנט געווארן, אבער רבא גייט עס דערמאנען. אבער נישט אלעמאל רעכנט זיך אז זי האט מזלזל געווען, הייבט רבא אן מיט א הקדמה, אמר רבא, פשיטא לי ס'איז ביי מיר פשוט, מוכרת כתובתה לאחרים, יש לה כתובת בנין דכרין. אה, וואס איז די טייטש? איז מ'האט דערווייל נישט גערעדט וועגן די מושג פון מוכרת כתובתה לאחרים, ביז יעצט האט מען גערעדט ווען זי פארקויפט עס פאר איר מאן, יעצט רעדט מען ווען זי פארקויפט עס פאר אנדערע. איז דא דארף מען אויפמערקן, ר' יימר סבא האט גערעדט וועגן א אישה וואס פארקויפט אינגאנצן פאר די מאן. ווען מען רעדט וועגן אחרים, אלעמאל ווען א אישה פארקויפט כתובתה לאחרים, קען זי נאר פארקויפן איין צד, דאס מיינט, אויב דער מאן וועט איר מגרש זיין אדער דער מאן וועט אוועקגיין פאר איר, דעמאלט אויף דער צד איז זי זוכה אין די כתובה, קען זי זאגן, זי צוגיין צו א מענטשן אין גאס און זאגן, אפשר ווילסטו אפקויפן? זאגט ער, יא, אבער איך ווייס דאך נישט אז דו גייסט עס באקומען, נו, איך וועל דיר געבן א קלייניגקייט, א טובת הנאה, עפעס, ס'הייסט, גיב מיר א קלייניגקייט, גיב מיר עפעס, צאל מיר זייער ביליג, און איך וועל דיר פארקויפן דער צד אז איך וועל עס באקומען, אז דו וועסט באקומען. אבער זי קען נישט זאגן איך פארקויף עס דיר אינגאנצן, זי ווייסט בכלל נישט צו זי גייט עפעס באקומען. מה שאין כן ביי די בעלה, וואס די בעלה קען זי יא זאגן אז זי גיט עס אינגאנצן אוועק, אבער ביי די ביי די בעלה איז דא אויף דער צד כתובת בנין דכרין, אויף די אנדערע צד אז די איז זי גייט עפעס באקומען, אבער ביי אחרים איז זי ווייסט נישט אז זי האט גארנישט דא, און אף על פי כן זאגט זי איך וויל עס פארקויפן פאר גאר ווינציג, רש"י רופט עס טובת הנאה. איז נו, אז זי פארקויפט כתובתה לאחרים, איז דעמאלטס האט זי זיכער נישט פארקויפט כתובת בנין דכרין, ברור, ווייל זי האט פארקויפט דער צד אז זי גייט באקומען די כתובה, כתובת בנין דכרין איז איז דער אנדערע צד, אז זי שטארבט ערשט און זי באקומט גארנישט און דער מאן איז איר יורש, אז ווען דער מאן גייט אוועק פון די וועלט גיט ער פאר אירע קינדער, דאס איז אויף די צד וואס זי האט גארנישט פארקויפט, איז ברור אז זי האט נישט פארקויפט די כתובת בנין דכרין, און דאס וועט ממשיך זיין צו גיין פונקט כאילו זי האט גארנישט געטון, די מאן וואס ער באקומט פון איר, און עפעס נכסים וואס זי האט געהאט, און בכלל די התחייבות פון די מאן צו איר, די מנה מאתים, דאס זאלן אירע זין יורש זיין. לייגט רבא צו נאך א ווארט, איי, אפשר זאל זי פארלירן איר זכות אין כתובת בנין דכרין מצד די זלזול וואס זי האט געטון פאר די כתובה, נישט ווייל זי האט עס פארקויפט, סתם א קנס. זאגט אויף דעם רבא, ניין דאס האט זי אויך נישט געטון, זי הייסט נישט מזלזל געווען, פארקויפט לאחרים, פשט איז אז זי איז געווען אנוס, מאי טעמא פארלירט זי נישט אלס קנס, ווייל זוזי אנסוה, צוליב די געלט וואס זי האט געדארפט איז זי געווען א אונס. דאס איז די ערשטע מימרא פון רבא, און בעצם ר' יימר סבא קען זיכער מסכים זיין צו דעם, נישטא קיין שום סיבה זאל זיך דינגען, ער האט גערעדט מוכרת כתובתה לגמרי לבעלה, זי האט אלעס פארקויפט פאר די מאן, איר נדוניה, איר כתובת בנין דכרין, איז געווען א שאלה, א אנדערע סארט שאלה, צו כתובת בנין דכרין איז מפקיע פון די מכירה אדער נישט, אבער מוכרת כתובתה לאחרים, איז זיכער ר' יימר סבא מסכים צו דער מימרא פון רבא אז יש לה כתובת בנין דכרין. ס'דא די צווייטע האלבע פון רבא, וואס רבא זאגט נאך א זאך, מוחלת כתובתה לבעלה, אין לה כתובת בנין דכרין. אז זי האט פארקויפט איר כתובה, זי האט מוחל געווען איר כתובה פאר איר מאן, איז דא אויף אזא סארט אופן, וואס האט זי געזאגט? אויף דער צד אז זי האט עס באקומען, איז זי מוחל די כתובה פאר די מאן, איז דעמאלטס איז נישטא קיין כתובת בנין דכרין, הגם אז כתובת בנין דכרין איז אויף דער צד אז זי האט נישט באקומען גארנישט, און זי האט מוחל געווען אז דער מאן זאל איר נישט דארפן געבן אויב ער דארף איר געבן. תירוץ איז, רבא זאגט אז ס'איז דא א אנדערע סיבה וואס זי פארלירט, וויבאלד איכולי איכיל מאי טעמא איכולי אכילתא, זאגט רש"י, נקל בעיניה להפסיד בניה מכתובתה, חינם, וויבאלד אז זי האט ס'איז געווען זי האט מזלזל געווען אין איר כתובה. האבן די חכמים איר גע'קנס'עט אז מ'האט צוגענומען די זכות בני דכרין, מ'האט עס צוגענומען פון איר. איצט דער מימרא פון רבא, דער האלבע, דאס דינגט זיך מיט רב יימר סבא, ווייל רב יימר סבא האט פריער געזאגט אז ער האט א ספק, און דער ספק האט רב יימר סבא געזאגט אפילו ביי מוחלת, ווען זי האט מוחל געווען די כתובה לבעלה, און רב יימר סבא האט נישט דערמאנט אז זי זאל עס פארלירן אלס א דין פון תקנת חכמים ווייל מען זאל איר קנס'ענען וואס זי האט מזלזל געווען, רב יימר סבא האט עס בכלל נישט געזאגט, רב יימר סבא האט זיך מסתפק געווען לדעת רש"י ביי מוחלת. רבא אבער האט געווען פשוט ביי מוחלת אז דאס איז זיכער אז זי פארלירט, פארוואס פארלירט זי? ווייל זי האט מוחל געווען האט מען איר געקנס'עט מיט די חכמים'ס תקנה. זאגט רבא, די צוויי זאכן איז מיר פשוט מוכרת לאחרים און מוחלת לבעלה. בעי רבא, רבא האט געפרעגט א שאלה, מוכרת כתובתה לבעלה, וואס וועט זיין כמוכרת לאחרים דמי או כמוחלת לבעלה דמי? מוכרת האט מען געזעט לאחרים פארלירט מען נישט כתובת בני דכרין, מוחלת לבעלה פארלירט מען יא כתובת בני דכרין, מוכרת לב פארקויפן פאר דעם מאן, דארטן איז די שאלה, איז ערשט אין די צורתא דשמעתא, די צוויי הקדמות פון רבא האבן צוויי חילוקים, די ערשטע האט גערעדט וועגן פארקויפן, און צו וועמען צו אנדערע, די צווייטע האט גערעדט מוחל זיין און צו די מאן, איז ביי די ערשטע איז פשוט אז ס'איז יא דא, ביי די צווייטע פשוט אז מ'האט פארלוירן, און די שאלה פון רבא איז אז מיט איין חילוק יא און איין חילוק נישט, דאס הייסט מצד אחד רעדט מען וועגן פארקויפן, מצד שני רעדט מען וועגן די מאן, איז דאס איז אזוי ווי אינצווישן די צוויי, דא קען מען קלערן צו זי פארלירט אדער נישט. און די גמרא זאגט בתר דבעיא הדר פשטה, נאר האט ער פושט געווען אז מוכרת כתובתה לבעלה כמוכרת לאחרים דמי, און די הלכה למעשה אין דער שאלה איז אז זי פארלירט נישט די כתובת בני דכרין. יעצט די גלאטע גמרא וואלט אויסגעזען אז רבא האט זיך מסתפק געווען אין די זעלבע שאלה ווי רב יימר סבא, רב יימר סבא האט געהאט א שאלה מכרה כתובתה לבעלה יש לה כתובת בני דכרין אדער נישט, און ווי פרעגט רבא מוכרת כתובתה לבעלה כמוכרת לאחרים או כמוחלת לבעלה, איז צו זי זי האט יא פארלוירן אדער נישט פארלוירן, אזוי זעט אויס די פשטות פון די גמרא, רש"י אבער לערנט נישט אזוי, און די מפרשים זענען דאס מסביר מער אין רש"י, אז רבא, און באמת איז כמה פעמים מוכרח דא, אז רש"י האט געזאגט אז רבא האט געקלערט א אנדערע שאלה ווי רב יימר סבא, הגם אז די ווערטער זענען די זעלבע. רב יימר סבא האט געקלערט באופן וואס זי האט פארקויפט פאר די מאן אויף ביידע צדדים, ווי מ'האט פריער אויסגערעדט, זי האט בפירוש געזאגט פאר די מאן, אויף דער צד אז די מאן וועט איר מגרש זיין אדער שטארבן ערשט, איז זי מוותר די מנה מאתים, זי פארקויפט דאס, מוותר, זי פארקויפט עס פאר די מאן, און אויף דער צד אז זי וועט שטארבן ערשט, איז ס'איז אויך דא וואס די מאן קען אפקויפן פון איר, איז זי זאגט איך גיב דיר די נדוניה, איך גיב דיר אלעס, אויף אלע צדדים גיב איך דיר. און רב יימר סבא האט געהאט א שאלה אז זי פארקויפט די נדוניה, זי פארקויפט ביידע צדדים פון די שאלה, וואס ווערט כלפי די כתובת בני דכרין, ביידע צדדים פון דעם ספק, ביידע צדדים מיינען מיר, נישט משנה ווער וועט שטארבן ערשט, איז דא דארף מען משים לב זיין, ביי די מאן, די מאן האט וואס צו קויפן פון איר אויף אלע צדדים, ער קען אפקויפן פון איר אויב זי וועט שטארבן ערשט, ער קען אפקויפן אויב ער וועט שטארבן ערשט, דא אבער אין רבא'ס שאלה, איז די שאלה געווען אז זי האט נאר פארקויפט איין צד, רבא האט געקלערט אז זי האט פארקויפט נאר די צד אויב די מאן וועט איר געבן כתובה געלט, און יעצט איז די שאלה צו מ'האט פארלוירן כתובת בני דכרין אדער נישט, און רש"י לערנט אז די שאלה איז צו מ'האט איר געקנס'עט, גאר א אנדערע שאלה, מען רעדט נישט זי האט פארקויפט די אנדערע צד, רבא איז געווען פשוט אז זי האט פארקויפט ביידע צדדים, איז זיכער אז מ'האט פארקויפט די כתובת בני דכרין. ולכן האט רבא נישט געקלערט רב יימר סבא'ס שאלה, אז זי האט פארקויפט ביידע צדדים פון דעם ספק, איז זיכער אז די כתובת בני דכרין איז פארקויפט געווארן, קען זיין זי האט עס פארקויפט אלס זוזי און סאה, וועט מען נישט געבן פאר איר, איז יש לדון צו ס'הייסט א זלזול אדער נישט, די שאלה איז א צווייטע זאך, פארקויפן פאר די מאן צו ס'הייסט אז זי האט פארקויפט איין צד צו ס'הייסט א זלזול אדער נישט, איז דער צד אז ס'זאל נישט הייסן א זלזול איז ווייל זי געדארפט האבן געלט. פשוט, אזוי ווי ווען זי פארקויפט לאחרים, ווען זי פארקויפט און זי באקומט געלט נעמען מיר אן זי פארקויפט עס ווייל זי האט נישט קיין ברירה. וואס איז דער צד אז ס'זאל יא הייסן א זלזול? איז רש"י זאגט ווערטער אז וויבאלד אז זי האט עס מחליט געווען פאר איר מאן אינגאנצן, הייסט עס עפעס א הייסט עס עפעס א קולא, כאילו די ווען זי פארקויפט פאר א צווייטע פארקויפט זי עס אויף א צד. אויב ס'וועט זיין אזוי זאלסטו עס באקומען. ווען זי פארקויפט פאר די מאן איז איין צד איז דאך אז די מאן זאל עס סיי ווי סיי האבן, אויף די אנדערע צד איז אז די מאן זאל איר נישט דארפן געבן, איז ווען זי מאכט די מכירה אויף איין צד קומט אויס אז זי פארקויפט עס, ס'איז געווארן א מצב וואס די מאן וועט עס זיכער נישט דארפן געבן. איז דאס איז די סיבה צו טראכטן אז דאס הייסט עפעס א קולא, ס'הייסט עפעס א זלזול בעיניה, ס'איז אביסעלע שווער צו פארשטיין. רבי עקיבא אייגער מאטערט זיך אין דעם סברה, אבער למעשה רבא האט נישט אנגענומען ווי די סברה, און וויבאלד אז זי האט באקומען געלט אויף דעם נעמען מיר אן זוזי און צועה, און מיר נעמען אן אז כמוכרת לאחרים דמי. יא, איז די מסקנא למעשה קומט אויס, לאמיר מסכם זיין, ווען זי פארקויפט די גאנצע זאך פאר איר מאן, אלע זכויות וואס זי האט גיט זי פאר איר מאן, איז רב ירמי' סבא האט א ספק צו כתובת בנין דכרין איז מופקע אדער נישט און רבא איז פשוט אז זי האט פארלוירן די כתובת בנין דכרין. נאכדעם ווייסן מיר אז במוכרת לאחרים איז ברור אז זי האט נישט פארלוירן כתובת בנין דכרין, זי האט פארקויפט איין צד פאר אנדערע, די צד אז די מאן וועט האבן כתובת בנין דכרין האט זי בכלל נישט פארקויפט און קיין זלזול איז בכלל נישט געווען, האט זי זיכער נישט פארלוירן. נאכדעם איז דא אויב זי האט מוחל געווען לבעלה איז א מחלוקת, ר' ירמי' סבא האט געהאט א שאלה, רבא האט געלערנט אז זי פארלירט אלס א קנס, און וואס וועט זיין אז זי האט פארקויפט א האלבע פאר איר מאן, איז רבא האט א שאלה און האט פושט געווען אז ס'איז כאחרים זי פארלירט נישט. זאגט די גמרא ווייטער, פון רבא'ס ווערטער זעהן מיר די סברה אז אויב זוזי אן צועה קנס'עט מען איר נישט, מיר זאגן אז זי איז געווען א אונס, מתיב רב אידי בר אבין האט רב אידי בר אבין געפרעגט א שאלה, מיר האבן געלערנט אין מסכת יבמות, ביי אשה רבה, אז א מאן פון איינעם איז געגאנגען אין מדינת הים, איז שפעטער א עד אחד איז געקומען זאגן אז ער איז געשטארבן, איז אויב די ווייב פארלאזט זיך אויף די עד אחד, זי מעג זיך פארלאזן, אבער אויב ס'וועט נתברר ווערן שפעטער אז די מאן לעבט, איז דא אסאך קנסות אויף איר, מיר רעכענען איר כאילו זי האט מזנה געווען, איז שטייט אסאך קנסות, און שטייט מתה אז זי שטארבט, אין יורשין של זה ואין יורשין של זה יורשין כתובתה. ניין נישט די זון פון דארט, מען ירש'נט נישט די כתובה, און די גמרא פרעגט דארט אין יבמות והוינן בה, כתובתה מאי עבירתה, זי באקומט גארנישט קיין כתובה, מען האט דאך צוגענומען די גאנצע כח הכתובה פון איר, און די גמרא דארטן ענטפערט אמר רב פפא כתובת בנין דכרין, אז אויב זי איז געשטארבן ווען די מאן האט געלעבט, און די מאן האט איר יורש געווען, איז שפעטער די זין וועלן נישט באקומען כתובת בנין דכרין, דאס הייסט מער ווי אן אנדערע זין, נאר אלע זין וועלן באקומען שווה בשווה. אזוי שטייט אין די גמרא אין יבמות. פרעגט די גמרא, ואמאי, פארוואס האט מען צוגענומען פון איר די כח פון כתובת בנין דכרין, הכי נמי לימא יצר אנסה. דאס מיינט, און מיר פארשטייען פון רבא'ס ווערטער, אז א ווייבל וואס טוט א עוולה ווייל זי שפירט זיך אנוס, ווייל געלט האט איר מאנס געווען, לכאורה די זעלבע זאך איז דא אז ס'שטופט איר זי זאל גיין חתונה האבן ווייל זי נעבעך וואוינט א עגונה, טון אזא עוולה הייסט נאך נישט גענוג מ'זאל צונעמען די די זכות פון כתובת בנין דכרין, איז רבא האט עס געזאגט אז זי איז געווען דחוק אויף געלט און זי גייט זי פארקויפט איר כתובה, זאגט מען יצר אנסה פארנעמט מען נישט צו איר כתובת בנין דכרין פון אירע זין, איז דא אויך פארוואס זאגן מיר נישט יצר אנסה האט זי געגאנגען חתונה האבן מיט א צווייטע איז אוודאי מען גיט איר א קנס אוודאי תצא מזה ומזה, אבער צונעמען כתובת בנין דכרין פון אירע זין נעמט מען נישט צו ווען ס'איז דא א אונס אין די הארץ וואס שטופט איר צו טון א זאך וואס מען דארף נישט. אזוי פרעגט די גמרא, ענטפערט די גמרא, התם קנסא הוא דקנסוה רבנן, די גמרא ענטפערט, די גמרא איז מקצר אז דארטן איז דאס א עקסטערע קנס, אבער די ווארט איז אזוי, רש"י זאגט, דארטן האט זי געטון א געוואלדיגע עוולה, זי איז געגאנגען חתונה האבן שלא כדין, זי האט געוואוינט מיט א צווייטע, און ס'הייסט זיך א עוולה מצידה ווייל זי האט געדארפט מדייק זיין, און גיט מען א געוואלדיגע קנס, אסאך קנס, די גמרא זאגט מתוך חומר שהחמרת עליה בסופה, מען איז דווקא זייער שטארק מחמיר, כדי זי זאל טאקע מדייק זיין אנהייבן און זיך גוט אכטונג געבן. איז ווען איינער טוט א אמת'ע עוולה פאסט צו מאכן א קנס, און אויך צו צונעמען די כתובת בנין דכרין פון אירע זין, זאל זי וויסן, זי וועט פארלירן אלע אירע נכסים פון איר משפחה. מה שאין כן דא ביי אונז, זי האט נישט געטון קיין אמת'ע עוולה, וואס האט זי געטון? זי פארקויפט די כתובה, זי איז מזלזל געווען, זי האט נישט געטון קיין אמת'ע עוולה וואס עס פאדערט זיך אזא מדריגה פון קנס. זאגט די גמרא ווייטער, יתיב רבין בר חנינא קמיה דרב חסדא, ויתיב וקאמר משמיה דרבי אלעזר, רבין בר חנינא האט געזאגט צו רב חסדא בשם רבי אלעזר, מוחלת כתובתה לבעלה אין לה מזונות, א אישה וואס האט מוחל געווען די כתובה פאר איר מאן, האט זי אויך פארלוירן די זכות המזונות, וועלכע זכות מזונות זאגט רש"י באלמנותה, אויב זי, דער מאן וועט שטארבן, און זי מעג נעמען מזונות פון די יתומים, האט זי פארלוירן די זכות ווייל זי האט מוחל געווען די גאנצע כתובה. ראשונים זענען מדייק, בשעת וואס זיי ביידע לעבן, דארף ער איר ווייטער געבן מזונות, ווייל די חיוב מזונות וואס דער מאן האט צו מפרנס זיין זיין ווייב, אדער דאס דאורייתא פון די פסוקים פון שאר כסות ועונה, אדער דאס א דרבנן כנגד מעשה ידיה, אבער ס'איז זיכער אז ס'איז א עקסטערע, ס'האט נישט מיט די כתובה, דער מאן איז מחויב צו געבן מזונות בכל אופן, איז מוחלת כתובתה איז ממשיך צו נעמען מזונות בחיי בעלה, אבער באלמנותה וואס די יתומים דארפן איר מפרנס זיין מזונות, דאס איז פון די תנאי כתובה, איז אז ס'איז מוחל איר כתובה פארלירט זי דאס אויך. אמר ליה, האט רב חסדא געזאגט פאר רבין, אי לאו דקאמרת לי משמיה דגברא רבה, ווען נישט דו זאגסט עס מיר איבער בשם א גרויסע מענטש רבי אלעזר, וואלט איך זיך געדונגען מיט דיר. הוה אמינא לה וואלט איך דיר געמיינט א פסוק אין משלי, משיב רעה תחת טובה לא תמוש רעה מביתו. ווי עס הייסט אז איינער צאלט צוריק שלעכטס אויף גוט וועט זיין א קללה אויף אים, עס וועט נישט אוועקגיין די שלעכטס פון זיין שטוב. אין אנדערע ווערטער, זי איז א גוטע און זי איז מוחל איר כתובה, דארף זי פארלירן נישט באקומען מזונות? נישט מסתבר. יא, זעט אויס א מחלוקת, למעשה האט ער זיך נישט געדונגען און געזאגט, אויב רבי אלעזר זאגט, זאגט ער, אז זי דארף פארלירן מזונות באלמנותה. די גמרא זאגט נאך א מעשה, יתיב רב נחמן ועולא ואבימי בר רב פפי, ויתיב רב חייא בר אמי גבייהו, ער איז געזעצן דארטן, אתא ההוא גברא דשכיבא ארוסתו, געקומען א מענטש וואס זיין כלה ארוסתו, נאך די אירוסין פאר די נישואין איז זי געשטארבן און ער האט געוואלט וויסן צו ער דארף איר באגראבן, צו ער איז מחויב בקבורתה, איז מיר האבן געלערנט קבורתה תחת כתובתה, אז ער איז מחויב צו איר באגראבן צוליב דעם וואס ער באקומט כתובה. איז ער האט געוואלט וויסן צו בין אירוסין ונישואין איז אויך דא דער חיוב אויף אים, האט רב חייא בר אמי געזאגט פאר דער מענטש, איז די אנדערע רב נחמן עולא אבימי רב פפא האבן געזאגט פאר דער מענטש, אמרי ליה זיל קבר, גיי באגראב איר, או הב לה כתובתה. איז רש"י זאגט, זיי האבן פארשטאנען אז די קבורתה תחת כתובתה מיינט אז ווייל די מאן האט פארדונט, עס הייסט ער האט פארדונען אז ער דארף נישט געבן קיין מנה מאתים, ווייל מנה מאתים דארף ער נאר געבן אויב ער שטארבט פאר איר, אויב זי שטארבט פאר אים דארף ער דאך נישט געבן מנה מאתים, איז תחת דער כתובה דארף ער איר אלעמאל באגראבן. בעסער אויסרעדן. ס'איז נאר דא איינע פון צוויי אפציעס, אדער ער שטארבט פאר איר, אדער זי שטארבט פאר אים. איז וואס מיינט קבורתה? אז ער באגראבט איר, דאס מיינט אז ער לעבט פאר, אז ער לעבט ווייטער. יעצט, מנה מאתים גיט מען נאר ווען ער שטארבט פאר דעם, האבן זיי פארשטאנען, אה, מסתמא דאס מיינט קבורתה תחת כתובתה, אז ווענדט זיך, אויב ער שטארבט ערשט גיט ער מנה מאתים, אויב זי שטארבט ערשט האט ער פארדונען די מנה מאתים דארף ער איר באגראבן אנשטאט די מנה מאתים. האבן די דריי אמוראים געזאגט פאר דער מענטש, אז דו ביסט מחויב אין די קבורה ווייל דו האסט פארדונען די מנה מאתים, ווייל באירוסין האסטו זיך מתחייב געווען מנה מאתים, יעצט אז זי איז געשטארבן פאר דעם דארפסטו נישט געבן, איז זיי זיי באגראב איר, חוץ אז דו ווילסט איר געבן די כתובה, דו גיבסט דאך נישט קיין כתובה, איז גיי באגראב. אמר להו רב חייא, האט רב חייא געזאגט צו זיי, ניין, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא נישט אזוי, תנינא, מיר האבן געלערנט אז א חתן דארף נישט באגראבן, ווייל מיר האבן געלערנט אשתו ארוסה, איז אויב די מאן די חתן איז א כהן לא אונן ער ווערט נישט קיין אונן מיט דעם וואס זיין ארוסה איז געשטארבן ער קען ווייטער ממשיך זיין צו עסן קדשים ולא מיטמא לה ער מעג זיך נאר מטמא זיין צו די ז' קרובים אבער זי הייסט נאך נישט קיין קרובה ווייל זי הייסט נאך נישט חתונה געהאט איז א חתן טאר זיך נישט מטמא זיין אויב ער איז א כהן צו זיין ווייב וואס איז א ארוסה וואס איז געשטארבן. וכן היא אויך די ווייב לא אוננת זי דארף נישט פראווען קיין אנינות ווען איר חתן שטארבט ולא מיטמאה לו. דא קען עס נישט מיינען אזוי ווי לא מיטמאה לה, ווייל בנות אהרן זענען בכלל נישט מחויב זיך צו האלטן פון טומאה, איז זי מעג זיך מטמא זיין, איז רש"י זאגט עס איז דא א מצוה צו עוסק זיין בקבורה, איז זי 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 מוז נישט, כאילו הגם עס איז דא א מצוה להתעסק, אבער זי דארף נישט, זי איז נישט מחויב וויבאלד אז זי איז נאר ארוסתו. נאכדעם שטייט בהמשך פון יענע ברייתא, דאס איז וואס איז אונז נוגע, מתה, אז זיין ארוסה איז געשטארבן, אינו יורשה, ער איז נישט יורש די אלע נדוניה פון איר טאטנ'ס שטוב, ווייל אלעס וואס דער מאן איז יורש די ווייב, איז נאר נאכדעם אויב ס'איז געווען נישואין, אדער האט מען געהאט א שיטה כאטש אז מ'איז געגאנגען לשלוחי הבעל, דאס איז געווען די סוגיא ווי שטארק איז דאס וואס די שלוחי הבעל האבן שוין גענומען די ווייב, ס'איז געווען א שאלה איינע פון די שיטות איז געווען לגבי ירושה, אבער עפעס דארף זיין, ירושה איז דער חתן נישט יורש נדוניית בית אביה, ס'דארף עפעס זיין מער ווי אירוסין, ס'קען נישט זיין נאר אירוסין. דאס איז איין זאך, דאס איז מתה אינו יורשה, נאכדעם שטייט מת הוא, אויב ער איז געשטארבן גובה כתובתה, זי קען נעמען איר מנה מאתים, זי קען נעמען די תוס' האב איך דיר צוגעזאגט, אז דער חתן איז געשטארבן, מיר זעען אין די משנה אנהייב אף על פי וועגן דעם ענין, אבער די ברייתא לערנט אז דער חתן שטארבט, קען זי נעמען איר זאך, אלע זאכן וואס דער חתן האט צוגעזאגט צו איר. דאס איז די ברייתא, איז די גמרא מדייק די ברייתא, רב חייא האט געברענגט די ברייתא, טעמא דמת הוא, דאס איז אלעס ווייל ער איז געשטארבן פארדעם, איז זי גובה די כתובה, הא מתה היא, אויב זי שטארבט פארדעם, אין לה כתובה, ס'איז בקשר צו די התחייבות'ן פון די מאן צו די ווייב, פון די ווייב צו די מאן, עס שטייט בקשר צו כתובה שטייט אז אויב ער איז געשטארבן זי נעמט די זאכן וואס ער האט זיך מתחייב געווען צו איר, שטייט נישט אבער וואס וועט זיין אז זי שטארבט צו ער איז מחויב אין די התחייבות'ן צו איר, מתה, שטייט איין זאך אז ער נעמט נישט די ירושה פון איר, די נדוניה, אבער וואס איז מיט די חיוב קבורה? וואס איז מיט די כתובה וואס ער איז זיך מתחייב צו איר? ס'איז נישט משמע אז ער דארף, ווייל דעמאלטס וואלט געדארפט שטיין מתה, איז ער מחויב אין די זאכן, שטייט נישט, שטייט אז ווען ער שטארבט איז זי קען נעמען די כתובה, אבער ווען זי שטארבט אין לה כתובה, אין לה כתובה דא מיינט זי האט נישט די דינים פון די כתובה, ער איז נישט מחויב איר צו באגראבן. איז דא וואס דער מענטש האט געפרעגט ווען די ארוסה איז געשטארבן, און דער מענטש האט געפרעגט צו ער איז מחויב בקבורה, איז ער האט געמיינט, איז הייסט די אמוראים האבן געענטפערט אז ער איז מחויב, און באמת האט רב חייא געברענגט א ברייתא וואס אין די ברייתא שטייט אז ער איז נישט מחויב צו איר באגראבן. האט ער זיך געדונגען און די אמת איז אז ער דארף איר נישט באגראבן ווייל זי איז געשטארבן מארוסתו. מאי טעמא? יעצט פרעגט די גמרא וואס איז טאקע די טעם? אמר רב אושעיא שאין אני קורא בה לכשתינשאי לאחר תיטלי מה שכתוב ליכי, דאס הייסט זיי פלעגן שרייבן די נוסח פון די כתובה אז ווען דו וועסט חתונה צו א צווייטע דעמאלטס קענסטו נעמען אלעס וואס איך האב דיר געגעבן. איז מדויק פון די ווערטער אז די גאנצע חיוב וואס די מאן האט צו זיין ווייב צו געבן כתובה געלט, ס'איז די ווערטער לכשתינשאי לאחר תיטלי מה שכתוב ליכי איז ווען וועסטו באקומען מנה מאתים, ווען בין איך דיך מתחייב אויף וועלכע אופן, אויב איך וועל, ס'הייסט ער זאגט אויב ער וועט שטארבן פארדעם אדער ער גייט איר מגרש זיין, אין די ווערטער שטייט אויב זי קען גיין חתונה האבן צו א צווייטע. קענען גיין חתונה האבן צו א צווייטע מיינט אז ער איז זיך מתחייב דער התחייבות פון מנה מאתים די כתובה אלע זאכן אויב זי קען גיין חתונה האבן צו א צווייטע וואס דאס מיינט אויב ער שטארבט אדער אדער ער איז איר מגרש אבער און דא קומט די עיקר און דאס איז די לעצטע שורה אין רשי וואס רשי זאגט די ווערטער אבער פארדעם כל זמן שלא מת ולא נתגרשה אויב ער איז נישט געשטארבן אדער ער האט איר נישט מגרש געווען האט ער זיך גארנישט משעבד געווען. ער איז זיך נאר משעבד אויב ס'איז געשען עפעס, ער זאגט לכתחילה אין די כתובה אויב ס'וועט זיין די די מצב בין איך זיך מתחייב צו געבן, אבער אויב דאס איז נישט געשען, וואס מיינט אז דאס איז נישט געשען? אז זי איז געשטארבן פארדעם, אז זי איז געשטארבן פארדעם איז ער האט קיינמאל נישט צוגעזאגט, איז וואס האט דאס מיט אונז? פשט איז אזוי, אין אזא סארט אופן קומט אויס אז ער האט נישט פארדינט זיין מנה מאתים, ווען דארף ער איר באגראבן? אויב ער האט פארדינט זיין מנה מאתים, אבער דא ער האט עס קיינמאל נישט מתחייב געווען, איך האב נאכנישט מתחייב ווייל ער איז נאכנישט געשטארבן האט ער נאכנישט מגרש געווען, איז אויף אזא סארט אופן וויבאלד ער האט זיך נישט מתחייב געווען איז ער דארף איר נישט באגראבן. אבער וואס דא דארף מען צולייגן, ווען ער האט חתונה מיט איר און ער האט באקומען א זכות ירושה, דאס הייסט נישט נאר א זכות ירושה, ווען ער האט חתונה מיט איר און זי שטארבט באקומט ער נידונת בית אביה, איז קבורתה תחת כתובתה, וויבאלד ער איז יורש די גאנצע, ולכן דארף ער מטפל זיין אין די קבורה, הגם אז ער איז נישט געשטארבן, הגם אז ער האט איר נישט מגרש געווען, ווייל ער דארף איר באגראבן ווייל ער האט באקומען די ירושה, אבער פאר די פאר דעם ווען מ'איז במצב של אירוסין האט ער גארנישט באקומען. נישט קיין ירושה באקומט ער פון די כתובה, און נישט קיין מנה מאתים רעכנט זיך אז ער האט פארדינט. וואס האט דער חתן א סיבה ער זאל דארפן זיין מחויב בקבורה? ס'רעכנט זיך אפילו נישט אז ער האט פארדינט די מנה מאתים, ער האט זיך קיינמאל נישט מתחייב געווען, ס'איז נישט געקומען לידי א מצב וואס וואס גארנישט, ס'איז גארנישט געשען, זי איז געשטארבן, און קיין ירושה האט ער נישט באקומען פון איר, איז ער נישט מחויב בקבורה. זאגט די גמרא, כי אתא רבא ווען ער קומט פון ארץ ישראל האט ער געברענגט די מימרא, ער קומט צו בבל אמר ריש לקיש, ארוסה שמתה אין לה כתובה, ס'הייסט זי האט נישט די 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 זכותים פון די כתובה, די מאן דארף איר נישט באגראבן מיינט דאס, אמר להו אביי, האט אביי געזאגט צו צו ריש לקיש, זילו אמרו ליה, גייט זאגטס פאר רבא'ן, שקילה, מיר גייען אריבער נ"ג עמוד ב', שקילה טיבותא, שדיא אחיזרי, נעם דיין טובה, דיין מימרא וואס דו האסט דא געברענגט, און קענסט עס ווארפן, רש"י זאגט מוטלת על החרולים, דאס מיינט קוצים, כבר תרגמה רב אושעיא לשמיה אצלו בבבל, רב אושעיא האט שוין געברענגט דער מימרא, אז מיר האבן שוין געלערנט אז ארוסה שמתה דארף מען נישט באגראבן, ווייל דער מאן האט נאך נישט געהאט קיין שום סיבה אז ער זאל נתחייב ווערן בקבורה, און דאס איז די מסקנא, אז א מאן דארף נישט באגראבן די ווייב אויב זי איז געשטארבן פאר ס'איז געווען למצב פון מער ווי ארוסה. זאגט די גמרא ווייטער, מיר האבן געלערנט אז איינע פון די זאכן פון די כתובה איז בנן נוקבין דיהבין ליכי מינאי וכו', טעכטער וואס בלייבן יתומות, זיי קענען נעמען מזונות ביי די יתומים, ביז ווען? איז רב תני, רב האט געלערנט אין די משנה איז עד דתילקחן לגוברין, ביז זיי האבן חתונה, ולוי תני עד דבגרן ביז זיי ווערן א בוגרת. איז די גמרא פרעגט, לרב אף על גב דבגר, וואס איז רב לערנט אז אפילו זיי ווערן א בוגרת ווי אלט זיי זענען פאר די חתונה, ביז זיי האבן חתונה קענען זיי נעמען מזונות, נישט מסתבר, א בוגרת איז ארויס מרשות אביה לגמרי, וואס עפעס דארפן די יתומים איר מפרנס זיין? וללוי אף על גב דאינסיב, און לוי לערנט אז זי האט חתונה געהאט פאר זיין א בוגרת, איז ביז זי ווערט א בוגרת אפילו זי איז שוין חתונה, זי איז שוין ברשות בעלה, די בעלה דארף דאגה'ן פאר איר. זאגט די גמרא אוודאי נישט, זיי דינגען זיך נישט, אלא בגר ולא אינסיב, איז זי געווארן א בוגרת אפילו פאר די חתונה, אדער אינסיב, זי האט חתונה געהאט אפילו ולא בגר, איז דכולי עלמא לא פליגי אז זי באקומט נישט קיין מזונות, אלע זענען מודה דתילקחן לגוברין, אלע זענען מודה דתבגרן, וואס איז די מחלוקת כי פליגי בארוסה ולא בגר, פארן זיין א בוגרת און זי האט נאך נישט חתונה געהאט זי איז נאר געווארן א ארוסה, אין דעם איז געווען די מחלוקת, רב האט געהאלטן עד דתילקחן איז געווען די גירסא, וואס דאס מיינט אפילו כיחו דאירוסין, איז אפילו אירוסין לא בגרה באקומט זי שוין נישט קיין מזונות, לוי האט מער מיקל געווען און געזאגט אז אדער בוגרת אדער אפילו אויב פארדעם אבער פארדעם נאר נישואין, ס'דארף זיין יצאה מרשות אב לגמרי אזוי ווי בוגרת, איז לוי לערנט אז א ארוסה באקומט נאך אלץ יא מזונות. זאגט די גמרא וכן תנא לוי במתניתא, לוי האט אויך געלערנט ביי אים, לוי האט מסדר געווען שישה סדרי משנה אזוי ווי רב חייא ברב אושעיא, און לוי האט טאקע בפירוש גורס געווען ביי אים אין די ברייתא, ביי אים דארטן, אז מ'זאגט אזוי, די בנות נעמען מזונות עד דפגרן, וימטי זימניהן דאינסבן, און ס'קומט די צייט פון די חתונה. זאגט די גמרא תרתי וואס אויך בוגרת און אויך דעם ניין, זאגט די גמרא או תבגרן או ימטי זימניהן ליתנסבא, אדער ס'קומט די צייט צו חתונה האבן. איז לוי לערנט דא אז עס האט צו טון מיט די חתונה נישט מיט די אירוסין. נאר גראדע שטייט נישט די נישואין אליין, שטייט די זמן פון די אירוסין, דאס האבן מיר געלערנט אין דף ב', אז ווען די מאן האט געמאכט א זמן נישואין איז פון די זמן נישואין דארף ער שוין געבן מזונות, חוץ אויב ער איז געווען א אונס אדער וואס, איז דעמאלט די זמן פון נישואין אז די מאן שטעלט צו דארף שוין די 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 יתומים דארפן שוין נישט צושטעלן, אבער על כל פנים אין לוי'ס ברייתא שטייט אזוי ווי זיין שיטה אז אדער בוגרת אדער די זמן פון די נישואין און נישט אירוסין. ברענגט די גמרא כתנאי, מ'האט טאקע געלערנט א מחלוקת תנאים וועגן דעם, עד מתי הבת ניזונת, איז די ערשטע שיטה לערנט עד שתיארס, ומשום ר' אלעזר אמרו עד שתבגר, איז דאס הייסט ר' אלעזר האט געלערנט אנדערש, ער האט געלערנט אז א אירוסין באקומט, עס איז אפילו נאך די אירוסין באקומט מען נאך ביז מען ווערט א בוגרת אדער ביז די חתונה, תנא רב יוסף עד דתיהוין, ער האט געהאט א ביז זיי ווערן, זיי גייען אריין אין א נייע רשות. עס איז נישט אבער קלאר וואס איז די ברייתא'ס כוונה מיט עד דתיהוין. הויה בדרך כלל מיינט זי גייט אריין אין א נייע מצב, איבעיא להו, די גמרא האט אבער א שאלה, הויה דאירוסין או הויה דנישואין תיקו ס'בלייבט א שאלה. זאגט די גמרא אמר ליה רב חסדא לרב יוסף, מי שמיע לך מיניה דרב יהודה אפשר האסטו געהערט פון דיין רבי ארוסה יש לה מזונות או אין לה מזונות? דאס איז באמת געווען די מחלוקת רב מיט לוי, מ'האט אויך געלערנט אין די ברייתא צוויי צדדים, איז די תוס' זאגט אדער ער האט נישט געהערט די מחלוקת התנאים אדער געוואלט וויסן ווי וועמען איז די הלכה, אבער די שאלה אליין וואס איז די הלכה? אמר ליה, האט רב יוסף געזאגט, משמע לא שמיע לי, איך האב נישט געהערט, אבער מסברא וואלט איך געזאגט לית לה, אלא מסברא לית לה, פארוואס? ווייל איך וואלט געזאגט די מאן גיט שוין די מזונות פון די אירוסין דארף שוין נישט די יתומים גיבן, ווייל כיוון דאירסה, וויבאלד דער חתן האט איר שוין גענומען לא ניחא ליה דתיתזיל, דער מאן וויל דאך נישט אז זי זאל דארפן גיין מחזר זיין על הפתחים, איז דער מאן גיט איר, די יתומים דארפן שוין נישט געבן פון ארוסה. האט רב חסדא צוריק געענטפערט, אמר ליה, אי משמע לא שמיע לך, אה, דו האסט נישט געהערט, ווי זאגן מסברא דארפן די יתומים נישט געבן, איך זאג פארקערט, איך זאג מסברא אית לה, מסברא דארפן די יתומים יא געבן, ווייל דער חתן וועט נישט געבן, פארוואס? ווייל כיוון דלא קים ליה בגווה, לא שדי לה זוזי בכדי, וויבאלד ער ווייסט נישט ער גייט איר נעמען, וויבאלד ער האט קיינמאל נישט געוואוינט מיט איר און ער ווייסט נישט וואס זי האט מומין, איז וויל ער נישט געבן זוזי בכדי. איז איך וואלט געזאגט אז מסברא דארף מען נישט געבן, איכא דאמרי אז ס'איז געווען פארקערט, אז רב יוסף האט געזאגט אמר ליה משמע לא שמיע לי, מסברא וואלט איך געזאגט אית לה, ווייל איך וואלט געזאגט אז דער חתן גיט נישט דארפן די יתומים יא געבן, פארוואס גיט נישט דער חתן כיוון דלא קים ליה בגווה לא שדי לה זוזי בכדי. און אויף דעם האט רב חסדא געענטפערט אמר ליה אי משמע לא שמיע לך, איז מסברא וואלט איך געזאגט אז לית לה, ווייל כיוון דאירסה לא ניחא ליה דתיתזיל. שוין מיר אפשטעלן דא.